Tere, lugupeetud volikogu liikmed, lugupeetud linnavalitsus, külalised. Alustame volikogu istungiga ja enne päevakorra juurde minekut on üks külalisesineja, Aivar Mäe, kes räägib meile Aivar Sõidimelise monumendi monumendi rajamisest lauluväljakule. Et palun. Tõrts kõige. Ma ei ole esineja, aga ja ei ole monumendiga tegu. Me kohtusime linnapea ja Leivaga siin paar-kolmedalt pärast. Nüüd jutt käib nüüd sellest... Ootan sellest korrekt. Olen siia. Keskele. Ma teen lasa mingi keeda. Nii on vist kõige parem. Täpselt, ma ootaks. Me käid siin üldse koos. Jah. Ta kõrgus on 2,5 meetrit. Ja tegemist on nagu noodi lehega. Ma hakkan nagu nullist peale, sest et absööt oleks või saaks sellel aastal tegelikult 80-aastaseks. No, eks me rääkisime ka Leeraga sellest, et kui palju siis absööt ja Elva on seotud, tegelikult ta ju käis ju gümnaasiumis 7. või 8. klassin, eks tegelikult, jah. Siis teks Tartusse Ellerisse, siis tuli Pedasse, Tallinnasse ja hiljem oli siis Muusikakadeemias tänases. Ja kuni 2004. aastal oli ta kõik võimalike üldlaulupidude alajuht ja mida iganes. Põhiliselt on ta jah seotud nagu naiskooridega, kui välja jätta, siis üliõpides segakoor ja oleline, mida ta tegi. Mina isan on ka sööliõpidane. Ma ei ole selle idee algataja, aga kuna need inimesed, kes selle idee algatsid, on juba 70 peale. Ja see tükk oli nende jaoks suhteliselt suur. Ja siis nad maandusid minu kabinetti ja mina olen üks Antsöödi halvematest õpilastest, me alati kaklesime teineteisega ja ta lasi ekspatrikuleeris üle päeva. Ja kui ma muusikaakadeemia lõpetasin, siis ma sain Venno Laurukest kaasa sellise teelo toimik, kus oli 26 käskira, millest pooled olid Antsöödi poolt antud. Sellega poolest me saime väga hästi läbi. Antsööd oli omal ajal nõukogude ajal tull mees, et ta pruukis suud tavaselt seal, kus ta pruukida ei tohtinud. Tänu sellele, et ta sai ka väga palju vastu näppe eelkõige valgest majast, kui teda ei lubatud välismaale või tema koori ei lubatud välismaale, siis ta sammus valge maja uksest sisse ja küsis, kes seda juhkes teha. Tavaselt ta maandus ristlane kabinets. Aga kõik asjad, mis ta on tahtnud saavutada, on ta saavutanud. Elu raskeks elas ta ise, kogu see naiste maailma, kui ikka mined armastavad naisi ja see on ta ka kõik korras ja nii nagu ka seal ikka. Aga kui me vaatame tema pedagoogiga järgi, siis pedagoogina oli ta väga karm ja kui ta ei saavutanud, ta nägi oma õpilasi väga nädi. Ja kui õpilased olid laisad, siis ta karistas karmid. No võime tuua ajaloost sellised näited. Näiteks on Sander Karavan ja on teatavasti kõik Antsöödi õpilased. Ja sellest vanast Karavanist tegelikult lõpetas ainult üks Arne Saluvel. Nii Agu Tammear kui Meelis Punder, kui Jaan Karp, kõik paraku olid väga andekad inimesed, aga pidid lõpetava kolmandal sorsusel. Siin olen teha, aga ta on muidugi väga hea muusikud ja meilis ka väga hea pedagoog. Ja sellest see idee tuli, et midagi võiks nagu Antsu mälestuseks teha. Ja me võtsime kokku siis kooride esindajad, rääkisime naistaluseltsiga, rääkisime riigi esindajatega, laulupeobürooga ja paljude teistega. Rääkisin Tiiu Kirsipuuga, kes on selle
töö autor ja mõte oleks, et ta oleks nagu tagasihoidlik, ei oleks väga esile tükkiv, aga et Antsu vaim puhkaks Elva lauluväljaku veere. Kui te vaatate seda, kas sul see punamisega, ei hakka vist siin arvusse toppima, seda pole vaja, et kui te seda asendi plaani, kes on Elva lauluväljakul käinud, siis kui te seisate lava peale, vaatate üles veere peale, siis vasakud kätt veere peal. See sinna tuleb alla, siia alla tuleb siis, ta proportsioonis, siin on tegemist betoon kettaga, just tuule pärast, et ta tuult nagu taha ei võtta, see läheb maa sisse. Ja meil on ka ehitaja, kes selle siin käsitsi ära kaevab, et mingisuguste suurte tehnikatega sinna üles päevale ei minda, käsitsi kaeve ja ühendatakse siis graniidiga ja siia otsa tuleb siis see. See mõte on paigaldada siis teda 3. augustil, et ta siis 8. augustil kui sünnipäev on ta juba seks ajaks valmis. Arutasime nina päeva sellest, et kas on vaja nüüd sellise asja puhul teha detailplaneering. Noh, juriidiliselt vist ei ole nagu vaja, sest ta on ka teisaldatav, et selle võib viia keset Tartu raega kõtsi ka kui vaja. Et muud asjad peaks korraks olema, mõtlesime keskkonnakaitsele, et kas me ei rikku seal mõnda puud ära. Nagu ma ütlesin, et kui teha käsi kaevet ja kuna see ala on niivõrd väike, et siis ma arvan, et selles mõttes ei tohiks nagu probleem olla. Kui te küsite, et mis noodi leht see on siin, siis see oli küll minu idee. Ma valisin välja Antsu kõige lemmikuma loo, milleks oli Gustav Verlesaksa kuulema. Ja see ise, selle loo dirigeerimine ise loomustab Antsu kõige rohkem. Ja kõik tema õpilased suudavad affida teda järgi just läbi selle loo. Selle pärast me valisime selle, et su elus kumiseb ka, see siin on väga ilus tekst. Oli ka muid ideid, kokku oli 4 erinevat tööd. Oli ka klaaskast, kus olid noodilehed sees. Antsu lemmikuteks oli just Mart Saar ja Gustav Ernesaks ja sellised Eesti erivajad. Aga jäi sellise asja peale, ta peaks olema vandaalikindel. Siin ei keela keegi otsa ronida, et ääred ja teravused võetakse maha. Tegemist on roosteva korrekiga. Kogu kaal on tal kokku natuke üle 600 kilo. Ja iseenesest kõik peaks olema täiesti loodusäärne. Siia peale tuleb klopitud kivi. Nii et siin peal saab käia, lihtsalt see betoonalus on põhjas, et see tuul teda sealt minema ei vii. Mingid valgust, elektrit, mitte midagi siia ei ole vaja. Ja kui te vaatate, see heliak, mis siin on, see on eenduv siit pinnalt ja kõik need noodid ja need paistavad läbi, nii et mets paistab siit ilusti läbi. Vot selline on. Ja põhjus, miks ma veel täna siin olen, on ka selles, et me natukene, selle projekti maksumus on 17 000 ja natuke peale. Et tundub nagu päratu summa, aga ütleme, kunst küsib väga palju raha, midagi ole teha. Et enamus raha sellest läheb kunstile, sest kõik see ehituslik osa oleme saanud nagu toetustele. Ja natukene, kui linnal oleks võimu ja rammu, siis kui te suudaksite toetada paari tuhande euroga, siis ma oleks väga õnnelikud. Ja kui nüüd oleks kellegi küsimusi, siis ma võiks vastata. Kõik need valmistatakse Eestis, Hiinast ei tooda midagi, nii et kõik on Eesti meistrid tööd. Põhiliselt arsi inimesed valmistavad seda. Kõige keerukame kallim on see sövitustöö, mida tehakse mingis lasertehnikas, ärge küsige kuidas. Ja kivi, graniiti muidugi Eestis ei ole, et see on võõras kivi, võõras pant. Aga töödeldakse siin. Kui paks on läksud? Milline? See alus? Alus on 60 cm kõrge, mis on... Aga ei, 2,5 meetrit. 2,5. Paksus. Paksus, 3 meetrit? 4 meetrit? Sa teinud. Äkki on paksem, äkki on 8, ma kohe... Ühesõnaga piisab, et teda ära ei murra. Plekk on nagu esimene ehmatus. Ei murra ära. Äkki oli 8. Et me oleme sellega arvestanud just, et ta oleks vandaalikindel. 8 on... Jah.
Kaks pool. Kaheksa on suht. Ja nii-öelda lahti võrguna. Ristmõõd. Mis see pikkust on? Te tahate tuuled. Tuule taksust tarvitada. Mul on need olemas ka, aga ma peast ei tea. Ei, on... See tundub... Meie nendele kõrakarudele kaunis kerge saak olevust. Juhu on. Ei usu hästi, et tasivad ära või? No, kui selline välja painutavad ümber. Mida me painutada ei jõua? Painutada ei jõua. Et seda me üritasime nagu teha, et painutada ei jõua tavapäkina. Ei jõua ka seda niimoodi rebida. Aga siis siin tehakse mingid lisavatsid veel taha, mis hoiaks nagu kogemust. Tuule jõud oli vaja rakendada vist kokku 9 tonni, et seda jõudu ka nagu kuskil peale ei tule. Aga no selge see, et kõik on võimalik nagu ära lõppuda. Eks need riskid tuleb võtta? Kunagi aastal 2005, kui ehitati Jõhvi kontserdimaja, siis paigutati sinna ilusad klaaskuplid, mis on ääretult efektsed puruks loobimiseks. Ja neid oli kokku seal 28. Vähe sellest. Ma lasin sinna paigutada veel 5-meetrise klaaspannoo. Väga efektselt pelistega loobitav ja sinna oli kirjutatud Jõhvi kontserdimaja. Üldjalt sellest ajast möödas kohe 10 aastat puruks visati esimese aastat üks kuppel, mitte pihta ei saada, vaid lihtsalt rohkem nagu visati. Ja pärast seda ei ole puruks loobitud mitte ühtegi. Et kuidagi see noorsugu on ka nagu hindama hakkanud seda, et ma nagu loodan, et midagi ikka inimestes on. Mina ei usu küll, et Elva on see kõige viimane koht, kus kõik mälestus saab ma täna viiakse. Aga risk tuleb võtta. Siin ei ole midagi teha. Ei no, vähemalt sõnmutsed konstruktorid. Aga me oleme mõelnud sellele, jah. Ma ütlen veel korra, et siit tehakse veel lisavatsid ja ütleme, siuke 10-11 aastane magama on mitte seda pikali suru. Aga kui tulevad jõumehed ja traktorid, siis tõmbab ikka ära. Aga see on ikkagi ettevõtlik juba. Traktoriga vaevad, nii uudis asi ka ei ole, aga mingis on väikene finess ATV-ga, eks ju? ATV on nii hirvu, see ei lähe ennastki minema kohalt veel vähem. ATV on algaks. Kas on mingid asjapadud küsimuse? Ma sisu poolest rõhtleks paar asja. Ants oli lapsepõlvega või noorusega siin seotud, aga ka viimastel kümnetel aastatel oma elude lõpp oli tal Elva linnaga seotud, et me oleme 8 korraldanud teistelisete maakondade pidu Elvas ja teine oli Kaude Aamuse pidu ja tema abikaas oli meie esinduskoori Ave dirigent aastaid ja Ants oli tema abidirigentid. Nii et ta on siin Elva laulumas maailmas tegutsenud päris tugevalt. Ei ole põline Elva, ta elas siin kõrval, aga tema kalmukoht on ka Elva tunnel. Eks me kõik tahaksime, et meil ausapad pannakse ja kui ma mõtlen nüüd veel tagasi, et ega pole seda Jüri Variste saanud või Arvo Sarapu või mida Arvo Sarapu, vaid Arvo Ratase. Ei ole saanud Artur Vahter ja edasi. Aga eks see sõltub paljuski õpilastest ja ettevõtmistest ja et ega Aks õpilased on üks, et kõva teed kõik omamoodi ja kui nad midagi kätte võtad, eks nad ikka teevad selle. Ma tahtsin ka Aivar meilt küsida, et kas te teete seda Antsu endise õpilasena? Ma teed seda, jah. Ma nägin Antsu 2-3 surma, et ma tegin just kontserti ja see oli vabaau kontsert ja siis keegi üldis mu nime pärast kontserti ja siis ma, kuna seal oli paar tuhat inimest, ma ei osanud nagu midagi öelda selle peale. Ja siis üks proova kutsus mind enda ja ütles, et ei õpeta ja kutsuti. Ja siis oli Ants juba ratastoolis. Ja siis ta oli Mustamäel seal, seal oli kiriku koha sisse ennist kõrlegi taulust. Ja need seal me vestisime viimast korda ja siis kahe pärast enam ei olnud. Jah, ma tean seda Aksu pärast, jah. Ja eks ma olen teha pärast ennegi teinud, et kõik need juubile sünnipäevad on ka meie teha olnud. Aga selge see, et kui me vaatame tema viimased päevi, ka need ei olnud kerget talle. Need ei olnud kerget, aga nagu mõtlesin, et Ants elas oma elu raskeks ise, mitte keegi teile. Ma saan küsida, et hästi kuskil mujal on sellistest
asjade juures olnud, et kui tuul käib läbi, siis tuleb erinevad helisid. Kas siin ka on sellised, kas on võimalik tahtlikult teha või tuleb tahtmatult, et tuul vingub ja tulevad mingid helid välja? No ma arvan, et ei, et kui me vaatame seda, esiteks on ta ju puude virus seal, et ma ei näe seal nagu ühtegi tuule koridori isegi mitte. Ja et kas siit võiks tekida nagu mingi heli, et ei. Okay. Et see on nagu tahtlik. Jaa, et aga jama selles mõttes, et kui ette, kui hakkab mingi laanood kuskil virisema ja siia maailma soorisema ja laval lauda, et siis on nagu kevast. Et noh, selles mõttes väga õige tähelepanek. Aga ma hästi ei usu seda. Need nimed on ikka liiga väiksed selle ruutentraasi kohta. Üks täpsustus on selle asukoha suhtes, et see oli seal nõrva peal, need oli kuskil vasakul küljel või? Paremas nurgas. Paremas nurgas. Annan kureks selle asetus laani. Üpriski lähedal ühe elektripostile ja vaatsame, et tuli on sinna täiesti peal suunatav. Kas selle saab siis Ta vaadab on siis laululava poole pealt või maantee poole pealt? Laululava poole pealt. Me algul mõtlesime seda, et ma teeks niimoodi, et ka kui metsa poolt tuled, et näed, siin on nagu sööd kirjutatud. Aga esiteks see kanaaliselt oli see suhteliselt mõtetu ja kes metsast ikka nüüd nii palju liigub, kui enamus inimesi vaatab ikka alt lauluväljaku poolt. Okay. Ja järgmisel aastal tahame linna poolt sinna lähedale panna siis selle pingi Elva kahele dirigentile on Maimu Sirel ja Kalju Kenner ja selle aasta eelarves oli natuke see liialt ränk, aga järgmise aasta eelarves tuleb sinna pink lähedale. Tiiu Kirsipu käest nüüd vist paradele tagasi siin, siis vaadata see koht ilust ära, et kus see kõige sobilikum oleks ja Leela oli ka seal ja tundus, et see on nagu kõige mõistlikum koht. Aga nagu üks on kindel, et kõik on nii-öelda käsitöö korras, et sinna nagu mingid suuri vahendid üles ei liide. Ja selle parem paika siis Astlanda ehitus ja nad tulevad siis just juuli 31, mis juuli oli see aeg, kui nad tulevad teevad seda. Ja kõik asjad on nagu töösse antud, kui te küsite, et kas ma saan selle 18 000 kokku ka. No, pöidul peos seda. Et külab saab. Külab saab. Ja ka Tallinna linn tuleb taha. Ja tuleb taha veel siis nagu mõtlesime, et Lauri Kroht, Kultuurkapital ja Eestriik. Ja siis kõik lauljad võtsid eesmärgi korjata kokku 4700 euri. Ja siis on mõned toetajad firmad, kes panevad oma poolt ka palvad. Et need on ka juba kokkulepid olemas. Nii et ma loodan küll. Ja 8. kui on siis ausaga avamine, siis toimub ka suur kontsert, kus on kaasatud siis mõned elvakoorid ja tulevad siis Tallinnast tema õpilased kõik. Tuleb peda tolleaegse üliõpilaste vilistaskoor, kus keskmine vanus on juba ei ütle, aga ma teevad enne seda proovi, nii et nad ka laulavad kõik ja tuleb olevine ja tuleb siis naisavuseltsist, tuleb vabariiklikse koorijuhtide naiskoor ja palju, nii et ma arvan, et selline 400 koor laulame Antsu rõõmuks ja pärast ma ei tea, mis saab. Tantsuks. Läitseks. Nii, on veel küsimus. Ei ole. Aga aitäh teile. Aitäh teile, tere kuulesite. Jõudu teile. Nii.
postimees, siis see ei ole mina.